Kha ndingedzo dzavho dza u fhelisa zwa u khaulwa muḓagasi nga vhupo nga u sielisana, vha ḽihoro ḽa DA vha khou itela khuwelelo muvhuso uri u khwaṱhisedze Eskom sa tshiwo tsha mutshinyalo khathihi na uri muvhuso u thome mulayotibe muswa wa muḓagasi wa mutengo wa fhasi. U ya nga ḽihoro iḽi, mulayotibe uyu u ḓo ita uri mutengo wa muḓagasi u tsele fhasi khathihi na uri hu vhe na zwiko zwinzhi zwa muḓagasi une wa bva kha zwiko zwa mupo. Zwi na miṅwaha musi ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe ḽi na khaedu ya u tsimiwa-tsimiwa muḓagasi nga vhupo nga u sielisana, zwine zwa khou vha na masiandoitwa mahulu kha ikonomi ya shango khathihi na vhutshilo ha vhadzulapo vha ḽino shango. The DA has written to the Director General in the presidency, Phindile Baleni, who is also the Secretary to Cabinet, requesting that the DA's call for a state of disaster on Eskom and the electricity sector be placed on the agenda of the next Cabinet meeting. The underlying premise of that call for a state of disaster on Eskom and the electricity sector is that, in view of the dire state of the country's electricity generation capacity, South Africa should be making it easier for independent power producers to bring new generation capacity online at scale and in the shortest possible time. Ḽihoro ḽa DA ḽi khou amba uri hu khou ṱoḓea maga o khwaṱhaho u itela u thivhela thaidzo dza muḓagasi dzine dza vha hone. We're calling for an electricity emergency response plan, which must be activated to lay out short, medium, and long-term plans. Now, this plan, which is geared to mitigate the state of disaster, to ensure that it doesn't hit us in the face, as I've said, must involve all stakeholders. Vha ḽihoro iḽi ḽa DA vha khou dovha hafhu vha ita khuwelelo ya uri hu rengisiwe zwiko zwa u bveledza muḓagasi uri zwi vhe zwa phuraivethe uri vhadzulapo vha ḽino shango vha kone u ḓibveledzela muḓagasi nga vhone vhaṋe.